Hi, sir. This is Mark. Di ako tagimo sir na script, sir, pero ako sa nagimo, sir. From the bottom of my heart. Sir, thank you for tirelessly teaching us that even sometimes pasaway kami and may katigasan ng ulo. Thank you very much, sir, for increasing my knowledge, and I'm lucky to have you as one of my instructor. You are a good teacher, I know. Do you know why you are one of the best teachers, sir? Because you are different from other teacher I know. You don't get tired of teaching us quickly, even pasaway kami and then may katigasan ng ulo sometimes. That's why I'm not tired to say thank you, sir. I just want you to know na marami pa akong natutunan sa klase nyo. It's just that I can't keep up with it because siguro lang po marami lang po akong iniisip sa buhay-buhay, and napaka-bless ko po, sir, na naging part ko lang ako kinampo, sir, kay kuan man good, sir, pasaon kuan man good, sir, nakalong gusto ko, sir, na lahi ko sa ibang bitan instructor, sir, kay pasaon had sa amo, sir, kami gagmay na scores, gagmay amo scores, sir, sa midterm, sir, hampan sa ibang teachers, sir, zoon, sir, mula na when I chance ka mo zoon, pero sa imo, sir, hinahinay mo bito kami, sir, pagkuan, sir, na makabawi-bawi sa mga scores, sir, like imo kami tagpatik ng 1 to 100 na quizzes, sir, kuan, sir, kay para makabawi-bawi kami sa mga mugbo na scores sa quizzes ito, sir, hapan grabe na ako ka-bless, sir, kay kuan, sir, pa zoon even na gabi na mo, sir, ka usay mo way bito ang respeto sa imo, sir, kay zaon good amara good ginatrato ko na mo, sir, na kuan, sir, ka na murag classmate ra bitaw, sir, like zaon amura kumbaga sa ibang pa, sir, mga kuan, sir, zaon amura way ni kay respeto, sir, labi na sa si Kustuya, sir, pero sir, I want you to know that I'm lucky na part ko sa ako life, sir, kay nadugangan ako mga nahibayan about sa klase ni sir, like ato sa globalization, sir, ato, sir, actually, sir, siguro ay waya man ko, sir, magkuyang sa mo, sir, sa pagtudlo, sir, waya kasi po, sir, magkuyang, sir, zara sa mo zon, sir, kay di kami hilig, sir, magtuon, sir, pero I hope ra, sir, na kuan, sir, di mo kami pasagdan, sir, sa maabot, sir, na kuan, sir, exam, sir, at sir, kapasaran mo kami, sir, mag-amot na ka na ko, sir, ng kuan, sir, flower base dito, sir, thank you so much, sir, amara to, sir, di na magtaas, sir, kay dayom na, sir, hapan uyan sab gazud, sir, ito, sir, thank you so much, sir, bye bye, I love you.